Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dimanapun Anda berada. Teman-teman jangan lupa sarapan dulu ya teman-teman, dimanapun Anda berada. Oke. Dan selamat bekerja ya teman-teman. Utamakan keselamatannya teman-teman. Keselamatannya. Senyum sehat, kerja selamat. Teman-teman, kita ada sebuah pesanan knalpot air ranking dari Aceh ya teman-teman. Ini pesanannya knalpot air ranking yang komplit ya teman-teman. Yang komplit ya. Dan ini saringannya ada dua, ada lagi ya nomornya. Kita kerjakan dulu yang tabnya aja dulu ya teman-teman, ini terakhir ya. Oke teman-teman, langsung saja kita belah ya, dan jangan lupa di subscribe ya channelnya Daudailah Spion Channel agar saya semakin bersemangat untuk mengupload video-video yang bermanfaat bagi teman-teman semua ya.
teman-teman, ini sudah selesai ya proses pembobokan knalpot King ya. Ini paket komplit tujuan Aceh ya teman-teman. Jangan lupa di subscribe ya Daulela Spion Channel. Ini sistem sudah selesai ya, kita bobok. Ini asli Yamaha ya, sekitaran 800 lebih harganya ya teman-teman, asli Yamaha. Dan dia memesannya 2 saringan ya. Oke teman-teman, saya akhiri dan selamat beraktivitas. Semoga sehat selalu buat teman-teman semua, dan jangan lupa di subscribe ya, dukung terus channel kita Daulela Spion Channel. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan bila berarti berarti ini mas. Aha. Dia baca. Ini. Ha? Saya dia. Tarik dia. Macam mana? Seperti Yo, poter. Dia kira poter. Hai. Dia kira poter itu. Andai. Cara tahu kurang bau. Ha? Cara tahu dah. Tapi tinggal dalam terlalu okey. Ada mana? Kita coba tahu ni. Ah. Kita mana? Terang. Kalau. Itu apa ni lo? Ada. So. Tuh.